Molweni manene namanenekazi egameni lenkosi Yesu. Kubhaliwe kwathiwa nabani na okokosa ubomi bakhe uyophulukana nabo. Nabani na othi aluze ubomi bakhe ngenxa yamazwi am nangenxa yam wobubuyiselwa. Masifumane izwi ngokwencwadi kaYohane 16 uverse 33. Ezi zinto ndizithethile kuni ukuze nibe noxolo kum. Ehlabathini niya kuba nembandezelo, yomelelani, mna ndiloyisile ihlabathi. Yinto afuna siyazi le inkosi yethu Yesu Kristu into kokubana azisoze zaphela iingxaki zasemhlabeni, ngoko akumelanga sizikhathaze ngazo, kodwa into efanele siyenze kukuba somelele kuye, sibe noxolo kuye, sifune yena ngokuba uloyisile ihlabathi. Siyakuba noxolo ke ngokuba sibe kuye, kwaye ke siyamdinga nanini na uYesu Kristu. Singazinikeli kwiinto kakhulu zasemhlabeni, singazikhathazi ngazo, ngoba iingxaki zasemhlabeni zingasigulisa nokusigulisa, zenze impilo yethu ingabi mnandi. Ndithi kuwe uyamdinga uYesu Kristu, unezindlu ezingamapomakazi, unemali yakho enintsi ebhenki usisinana, uhamba ngemoto yakho iku-full tank, uyamdinga uYesu Kristu uba uyofika apho uyakhona akukhusele. Uyadinga into yobana akukhusele uba ungaxhwilwa, akukhusele into yokubana ungabanjwa inkunzi zizikelemnqa. Uyamdinga uYesu Kristu empilweni yakho. Ngayo yonke into yenzekayo erongo empilweni yakho, akumele into kokubana uyithathe njengoba awuthandwa nguThixo. Kubuyitshile kwangaphambili uba iingxaki zona ziyawuhlala zikhona, sinazo apha emhlabeni, kodwa into efanele uba siyenze kukunakekela iinto zokuqala, njengokwetshilo wathi funani kuqala ubukumkani bamazulu kunye nokulunga kwakhe uJehova, zaye zonke ezinye izinto ziyakwenezelwa kuni. Ngokuba uyazi utata uJehova izinto abantu bezinye izizwe abazisukelayo, into kokubana nathi sinezidingo zazo, kwaye ke uyawusinika xa sicela egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. uYesu Kristu ke nguye ongumsindisi wabantu. uThixo wabathumela bonke abaprofeti bakhe, babulawa, wade wancama unyana wakhe uba makathumele unyana wakhe ukuze ngegazi lakhe abantu basindiswe, ngokokuba igazi lakhe lelenhlambula kuba bonke bonile. Masifumane futhi elinye ilizwi ngokaMateyu uverse 11 ichapter ngu-26. Kuba amahlwempu lawo nihleli ninawo, kodwa mna anihleli ninam. Loo nto ithi amahlwempu ahlala ekhona phakathi kwethu asoze aphele. Akumelanga sizikhathaze ngento kokubana abantu xa besenzelwa izinto ezintle thina sibe nejilasi. Masazi uba amahlwempu ahlala ekhona, kodwa into efanele siyigijimise ukuba sazi uba siyanakekela uYesu Kristu, yena onobomi obungunaphakade, yena osele nqobile. Ngokunqoba kwakhe uyawusinika amandla okomelela. Kwaye ke kunenye indawo apho etsho khona uba uMaria akazikhathazanga ngezinto ezininzi, kodwa ukhethe into eyodwa, ukuba abe sezinyaweni zikaYesu Kristu, ngoba uYesu Kristu nguye osinika ukuphila. Ngoko ke xa unoYesu Kristu unako ukuphila.